Hey guys, welcome to Soppy Mix Studio un bia mas, conectando Aruba cu mundo via video podcasting. Conecta cu nos, comparti bo ideanan y storianan pa nos inspira y papia con nan habri. Soppy Mix Studio e plataforma di podcast na Aruba. Follow nos riba Facebook, subscribe riba YouTube of riba bo plataforma di podcast preferi. Scucha bo podcast preferi ki ora y unda cu ta. Soppy Mix Studio, powered by. Credits, bo tin un idea? Credits ta educa bo y prepara abo pa bira un empresario exitoso. Di business plan, guia personal y prestamo pa negoshi te cu 100,000 florin. Bira bo mes doño cu Credits. Subway, Pasa na Subway pa bo sop, salada, wrap of flatbread di mas fresco. Cu shete localidad rond di Aruba. Nos ta cerca di bo. Subway! Swing Masters, Organisando events, conferences of weddings? Mester di luz, sound, staging, DJ, trussing of led screen? Swing Masters ta cla pa haci bo fiesta un exito. Swing Masters. Y awor, Soppy Mix Studio, e plataforma di podcast di Aruba, ta presenta. Bon bini na un otro episode di ATA Talks About, un podcast series kaminda nos ta bay papia hopi di Aruba Tourism Authority, e estado di turismo di Aruba. Y of course, myths and misconceptions, algo ku nos a dive den siman pasá. Y algo ku ta sumamente interesante, pasobra siman pasá nos haña sa ku ATA no ta un banko. Nos haña sa ku no ta hende hòmber so, sorry, no ta hende muhé so ta traha na ATA, tin hende hòmber tambe. I loke amo haña great ta ku nos por acknowledge ku e millennialsnan ta esnan ku tambe ta traha i nan tambe ta kisas diferente, pero ku ATA ta mas ku willing pa aseptá nan anto huntu ku nan pensa kon por change e environment we work in. Awe huntu ku nos, nos tin un biaha mas Ronella Cruz, e CEO di ATA, anto huntu ku Ronella nos tin Sanjo Luidens, ku ta e CMO di ATA. Bon bini! Danki. Danki. Ami ke jump den mesora. Okay. All right. No, nos ta get into the personal un beki, nos ta nos ta get um, nos ta touch e topics nan di DMO, DMMO ku nos a kuminsá riba dje siman pasá. Um, kontento ku awe nos ta bai dive mas aden. Pero mi ke kuminsá di puntra kon ta bayendo ku e maletanan. Kon ta bayendo ku e maleta. All right. All right. E kampaña di eh, Lose Your Baggage ta bayendo hopi, hopi bon. Nos a logra, mi sa ku siman pasá nos a wòrdu papiá di dje kaba i ku e return tabata ocho pa un, dus ocho dòler pa kada dòler ku nos a invest. E awor ki ya kaba nos ta na diestres dòler pa kada dòler ku nos a invest. Mi sa ku abo mes tres ta na bisa, Mari bo por haña un return asina bon ariba bo investment, dus awor ta asta mihó. Dus, all jokes aside, e campaña ta bini hopi bon pasobra locual nos a haci, nos a usa e campaña aki pa nos por haya publicidad efo. Publicidad den di PR riba formanan digital y formanan por escrito. Y nos a haya mas cu 500 placements y esey ta algo cu si bo mester bay cumpre den propaganda, e ta bay costa bo e 13 dollar ey. Ku por lo a invest en bes di un dollar. Dus nos a haña hopi bon returns ariba dje. No tin un manera ku hende por a invest huntu ku boso pasobra mi ta mirando stock markets, mi ta mirando cryptocurrency kon nan ta bayendo, anto mi ta mene wow, esaki ta full the opposite. Dus no, mi ke bisa alvast pabien na e e kampaña, dus e Aruba Effect, esaki ta parti di dje, anto ku nos a, bo sa, nos a bai keda spera mas updates den e coming, upcoming episodes. Ronella, Bo ta tei siman pasá ku nos. Nos a sa un tiki mas di bo, pero nos ta tin un pregunta ku mi ta kere puntra ainda. Bo tin djesun aña awor aki bèk na Aruba. Bo tabata na Boneiru, na e tourism um, board einan na Boneiru. Mi no a logra puntra bo siman pasá si promé ku bo bin Aruba, kuminsá na ATA, si bo tabata tin misconceptions, bo mes, over di Aruba i ATA. Mi tabata tin hopi bon perception. Hopi bon perception. Si. Mi a apliká um, den pasado tambe pa traha na ATA. I esei ta un fact. I despues mi drenta den otro industria. Pues e ta, no, semper mi tabata tin un bon percepcion di ATA. Y esey ta trece mi tambe na otro punto, pasobra ora cu ATA a switch na 2011 bay di un departamento di gobierno pa bira independiente, mi ta corda un di e cosnan cu ya caba tabata ta un hecho e ora eynan, tabata ta cu ATA ya caba tabata ta, ban bisa, un departamento hopi dinamico. Pues e ta e tabata un departamento cu, ban bisa, cu tabata move hopi rapido caba dentro di e sfera gubernamental. Pues ku e modelo nobo na 2011 bo a logra tòg katalisá diferente potensial di un aparato ku ta ta ya kaba bayendo riba un bon den un bon direkshon i ya den un molina tòg bastante eksitoso tambe kaba. Pues e ta Tin eigenlijk un persepshon positivo anto na kuminsamentu kaba por a mak mee esaki anto kontribuí e ora na na eigenlijk e sukses di ato ku nos tin awor. Kontinuá éksito, pero katalis'é òf akseler'é mas ainda pa medio di un modelo nobo ku a wòrdu kreá. Anto ora ku si bo hasi bo trabou bon, no ami, pero henter un ekipo, bo lo por logra hopi mas. Pasobra gobièrnu a duna bo, Parlamento di Aruba a duna bo e independensia di por logra mas ainda ku e modelo nobo. Pero sigur e ta ta un aparato ku ta ta funshoná semper hopi bon tambe den aparato gubernamental, pero ku doló di kabesnan finansiero e no tin e independensia di maneho di bo rekurso humano, ta dos ehèmpel i tòg e maneho finansiero ta ta hopi importante pasobra bo ta traha ku hopi proveedor di servisio internashonal tambe, pues nòmber di Aruba internashonal. I no ta bunita ora ku bo no ta kumpli ku bo pagonan na tempu, ora ku bo ta haya un mal nòmber pa via di esei. Mi no ta bisa ku esei ta e kaso tur ora, pero esei tabata un problema. Ya. Mi ta kontento ku boso ta yendo fix esei, pasobra awor ki ora nos tin un bon reputation komo pagadó tambe. Sigur. No, hopi thanks pa esei. Ta ta algu ku eigenlijk mi ta mi a keda wonder esei siman pasá. Dus ki perception òf ki misconception nos tin promé ku nos bai un kaminda. Dus mi ta kontento di tende esei. Bo a menshoná ku ata a switch for di un aparato gubernamental bayendo den su estado ku e ta awor aki, e forma ku e ta awor aki. Segun mi Sancho, abo tabata tei promé ku el a switch? Bo sa, mi tabata tei hopi promé ku el a switch. Na aña 96 te aña 2001, m'a traha dus einan komo ora e tabata un aparato gubernamental. I semper nos tabata mester handle e feit ku si e begroting, dus e presupuesto di gobierno henter mester a kambia, nos tambe mester a ahusta. Dus nos no por a hasi long term planning. Nos a haña nos mes kada rato ta kambia nos planning i esei no tabata efisiente pa lokual nos tabata hasi. E no ta efisiente pa kualkier negoshi, pero e no tabata efisiente pa e promoshon di Aruba. Anto dus e tabata Welcome ora nos a logra hacié un aparato independiente den esfera gubernamental y toch bin bek na esey. No, hopi great. Dus Sancho, bo tin hopi aña na ATA tambe. Bo tin e rol di CMO, Chief Marketing Officer. Konta nos un tiki di bo rol, kon kon ta bai ku esaki, how's the day to day, kon esei ta mustra? Ja, e day to day, mi ta wak Ronella, ta, nos ta riba rolschats, basicamente. Pero um, e rol como CMO, trahando for di kinan, basicamente, locual mi ta bisa ora, bijvoorbeeld ora nos ta hiring new hires, hende young pa bin join nos team, locual ta hopi interesante di un lugar manera ATA, ta cu e mundo Ta unda nos ta hasi e merkadeo. Dus semper nos ta keda in tune ku kosnan nobo di destination marketing, di merkadeo en general, oportunidatnan nobo. Dus nos ròl ta hopi outward facing. Dus bo no ta bai wak nos ta aktua hopi kinan on island ora ta trata merkadeo. E ta hopi den merkado i nos ta dirigí diferente team membersnan, dus e ofisinanan, plus nos ta dirigí e diferente agensianan ku kual nos ta traha ku nan af den eksterior. En esei ta algo ku mi ke dive in un tiki mas despues, dus kon eigenlijk hopi, dat is e misconception ku tin, ku sa nos no ta hasi nada lokal, pero mi sa ku esei no ta bèrdat. Pero promé ku nos bai nan, Mi ta kere lo ta handig si nos papia un rato over di DMO, DMMO, Run DMC, no, kidding on the Run DMC. Pero, sa tin hopi afkorting, anto esnan ku ta den e, e, e industria ta komprondé, pero mi ta kere ta hopi handig pa nos eigenlijk dissect kiko ta un DMO, kiko ta un DMMO, kon nos ta bai di un pe otro of juist andersom. Please. Enlighten me. Na aña 2014 nos a haci un cambio cardinal. Ora cu nos a establece ATA nobo, of esnan cu a traha hopi duro tras pa esey, pa logra esey na aña 2010, y nos a drenta, nos a tuma e oportunidad si pa bay den tur e planesnan, ahusta y haci algo cu nos ta sinti nos comfortabel cune. Pues mester bisa esey si. Pero ta tin hopi enfoke riba e ATA su modelo mester ta netamente, exclusivamente haciendo locual internacionalmente ta importante. Dikon? Pasobra un di e argumentashonnan ta ta ku ata ta ta tòg si si bo mira e importansia di turismo i den kiko tur ata lo por wòrdu ta envolví den dje òf lo por haña un apelashon pa partisipá den komishon uno te kuminsá kuantu, tur kos ta turismo. Anto e miedu ta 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 ku bo ta bai enfoká muchu hopi riba esei i pèrdè bista riba e aspekto kardinal ku ta merkadeo internashonal. Sin embargo, nos a realisá tambe, i esaki ta bin dilanti, el a bin dilanti den nos di dos siklo di business plan na aña 2014, unda ku a base di enkuestanan hasí, inkluso ku diferente ekspertonan den industria lokal tambe, tabata tin hopi, hopi petishon sí i hopi enfoke riba e importansia ku ata no por ignorá lokual ta pasando akinan. Si bo promové algo internashonalmente, bo ta hasi un promesa i bo ta krea ekspektativa, un ata no por ta na mesa òf no por ta ignorando lokual ta pasa akinan. E mester ta, pa merkadeo ta efektivo, bo mester brinda loke bo ta bende òf bo mester surpasá e satisfakshon di e kliente pa e dòler ei ku bo a invertí internashonal rindi no ata so pero pais Aruba mas. Si no nos papiando di false advertisement basically. Sí. Ora bo ta bezig ta promote un cos, anto nan yega kinan, anto, hey, it's not what I've seen in the magazines. Pues esei ta un, un parti di investigacion cu a wordo haci. Di otro banda tambe nos a consulta expertonan internacional, companianan renombra, pa a asisti nos den kico ta e direccion di un aparato manera ata, un Aruba Tourism Authority, un oficina di turismo, kico ta e evolucion y e tendencia unda bo ta moviendo. I awendia en berdad bo tin hopi hopi opshonnan internashonal i Sanjo lo por papia mas di esei, otro miembronan di e ekipo tambe ku lo bin i kontribuí di nan parti tambe den e podcastnan aki. Pero bo lo bai siña hopi mas di kiko ta e multiple kanalnan internashonal ku bo por komuniká ku e kliente ku bo kier yega na dje. Pero hecho ta tambe ku kada kliente awor aki ta un promotor mas grandi ainda ku normal. Semper e word of mouth ta ta tin su valides i su importansia, pero awendia mi ke mende ta more word of mouth, word of mouse. Pues e ta e ta bira mas importante tambe pa komo ofisina bo evolushoná i ekspandé bo merkadeo i bo kanalnan pa inkluí E aspekto einan tambe di bo desaroyo di bo produkto. I komo tal na 2014 nos a shift di un Destination Marketing Organization pa un Destination Marketing and Management Organization. Konforme dos ehèmpel ku mi a duna akinan di e pakiko un ata a disidí ori nos sin ku bai ta mas presente akinan, sin ku nos ta responsabel i envolví den tur kos. Nos ta bai ta hopi selektivo i esei ta netamente loke nos a hasi pues di DMO pa DMMO. Ok. Sanjo, por ta bo nos algun ehèmpel di e verschil entre e dosnan? Dus ora komo un DMO, kiko ta e focus, dus e sole focus, anto ora a switch pa DMMO, kiko ta kosnan ku a bin erbij ku plotseling ata tambe tabata bezig kuné? Sigur. Primordialmente ora nos ta un DMO, dus tur kos ta marketing, anto e ta keda asina. Eigenlijk e parti, e mayor parti di locual nos ta haci ta e marketing den exterior. Awor cu nos ta un DMMO, nos a añadi un unit extra, dus e Destination Services Unit, y boso lo tende mas di dje den e futuro podcastnan, cu nan ta handle e ora cu issuesnan local cu ta importante Pa cu turismo. Dus no cualkier cos, pero echt cosnan cu ta importante pa cu turismo. Nos ta papia di e soft side of tourism, e hard side. Dus hard product side, cu ta e beachnan bijvoorbeeld, y bo tin e soft side cu ta e servicio. Nos ta conoci como e One Happy Island, dus nos mester mantene e equity di e One Happy Island ku ta nos hendenan. Dus tur esei ta bira parti ora di e product side. Ok. Awor, un di e misconceptionsnan ku m'a sinti a sali for di e dor di e kambio for di un DMO pa un DMMO ta ku plotseling. Komunidat a kuminsá sinti ku boso ta DOA tambe. O, mi no sa kon boso mes ta sinti over di esei. Mi lo laga Ronella papia over di esei. E ta hopi bon punto. Danki pa trese dilanti, pasobra manera Sancho bisa i manera mi tambe a bisa nos ta hopi selektivo. Si bo papia di si ATA ta un DOA, un di e prioridatnan klave ta tres prioridat tin ku ta e fundeshi di Aruba su turismo. Ta nos playanan, nos seguridat i nos servisio, pues e hospitalidat. E fundeshi ei mester keda fuerte na tur momento. Komo tal, nos playanan ta haya hopi atenshon di ata. P'esei bo ta mira diferente trabounan ta sosodé einan, pero no solamente den e awanan, nos ta midi kalidat di awanan, pues nos tin rapòrtnan ku ta ku ta duna tur informashon di unda mester a hasi trabou di dredging, por ehèmpel den área di Palm Beach. Unda ki santo ta ta lodo of unda ku ta ta tin odor te asta di sierto kalidat di santo. Pues si ta ehèmpel di kiko ta pasa den awa ku hopi hende no hopi hende no ta mira. E otro aspekto ta tambe e upgrading di e área ku ta ku ta básikamente riba nos riba nos playanan. Pues p'esei bo ta mira un ata ta envolví den esei tambe, hopi di serka. Por ehèmpel, pensa bo riba San Nicolas, pensa bo pensa riba e parti di Eagle Beach tambe. Aunke ku nos ta envolví, nos tambe ta na mesa semper ku e e bista di laga kosnan ta mas duradero ku ta posibel i e ta e ta un ata na mesa ku aparatonan di gobièrnu primordialmente ku tin nan outoridat. Pero esakinan ta ehèmpelnan di mi por komprondé dikon Hende por krea e persepshon einan. No ta kita ku nos lo por ta ta envolví den otro proyektonan tambe ku no ta mará na nos playanan, pero esei kisas ta pa otro motibu. Por ehèmpel, nos a hasi estudio i lo ta envolví den proyekto di e setup di mountain bike trails. Oh, nice. Esei ta nobo pa mi. Sí, esei ta algu, un ehèmpel di pakiko ata ta einan, pasobra el a skor hopi halto i e ta un Oportunidat no solamente pa turismo pero tambe pa nos komunidat pa divertí di un manera sano i pa bo ofresé un produkto di biaha nobo na turistanan, do kual nan ta buskando mas di dje. I klaro, hasiendo na un manera ku ta debidamente kubrí pa loke ta trata nos medio ambiente, nos naturalesa, etcetera. Pues tur kos tin nan motibo i nan pakiko. Pero mi por comprende e hende cu ta bisa, wow, dicon ata ta einan. Y esaki ta un pakico, un ehempel di pakico. Si bo pensa riba seguridad, nos ta financia e Aruba Hospitality and Security Foundation. Aruba Hospitality and Security Foundation tambe tin un papel den asisti KPA, por ehempel. Pues tin cierto ekipo cu ta worde cumpra pa strandpolitie. Pues e ta un area, zona hopi bishita pa turistanan. Ata ta tras di esey tambe. Dus tin diferente ehempel, pero hopi di cosnan ta bay bek na e fundeshi tambe, di e tres cosnan cu mi a menciona y banda di esey algun cos mas. Mi ke duna props na na bosnan, na ata, pero eigenlijk tur tur e partnersnan involved ora nos papia di safety of security. Ta tin un koffie um, weekend ka pasa ku un meneer Canades. Nos a catch up, un, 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 un meneer ku ta bishita Aruba um, bastante, dus kada, kada aña sigur e tei. Ante di komi, bo sa, el viaja rond den Caribe, diferente islanan, anto tur ta leuk. Hopi di nan ta similar, pasobra nan ta chikito, anto nan tin playa cerca. Pero loke ta stand out di Aruba, um, aparte di ku nos ta nos tin un bon customer service, nos ta nos ta hopi friendly, nos ta hopi um, amabel. E ta bisa ku Aruba ta asina safe. Anto ku esei ta pone nan sinti na kas. Anto bo pens'é bek, eigenlijk einan bo ke bai, bo ke bai kas. Kas ta kaminda bo ta sinti bo safe, kaminda bo ta sinti bo por hasi, bo por be yourself. Anto si ta esei ta e gevoel ku nos ta dunando tur hende ku ta bishita Aruba, hey, job well done. I e no ta nos trabou so, pero nos t'ei pa salvaguardiá, nos t'ei pa mehorá i nos t'ei pa fasilitá a base di nos ekspertisio ku esei sí mi ta kere ta hopi serka i ta ata tene mas grandi aki na Aruba presente ta e konosementu di turismo i e ekspertisio di kiko e turista kier i unda nos tin ku bai komo Aruba konsiderando e e moveshon den e mundu di turismo. Si nan sí ata ta na mesa i nos ta ta spera ku einan no tin nada di debunk, pero ku nos ta e ekspertonan den e área aki. Pues esei ta e netamente lokual ta na e kurason di e pakiko ata ta eksistí tambe. Pues internashonal, pero lokal, nos ta na mesa komo e eksperto pa por guia kalke partido di kiko. No solamente ta importante pa e comunidad, pero pa nos turismo. Ja, y mi ta kere esey mester keda asina tambe. Nos ta di acuerdo. Ok, obviously un DMO, DMMO, un di e Mnan ta gewoon marketing. Definitivamente. Sancho conta cu marketing con esaki a evolve. Mi ta kere ba maki mey diferente, ja, evolucion di marketing. Dus. I've been around the block. Ora mi a cuminsa traha den mercadeo na ata, hopi aña pasa, nos tabata hopi den na television, den billboards, magazines, hopi magazines nos tabata haci, physical magazines. Dus, pero awo tur cos a bay digital, mas tanto digital, hasta outdoor advertising ta digital. Dus e ta atrae un otro tipo di team membersnan cu nos tin den mercadeo y tin biaha nan ta puntra, ok, well, kico precies bos ta haci? Dus vooral na Merca, cu ta nos mercado mas grandi, nos tin un, nos mercadeo ta hopi amplio. Nos ta haci hopi den digital, den search. Dus mi ta bai duna bo un ehempel, pasobra si mi cuminsa usa e jargon di mercadeo, por ta mi ta bai perde un par di hende. Dus mi sa Tristan cu bo a bai di biahe Recientemente, si. Recientemente bo a bai cu vakantie. Anto ora bo a cuminsa search pa bo vakantie, por ta bo ta ta busca e e ciudad cu bo ta ta bayendo, California, bo ta buscando e festival cu bo ta bayendo, Coachella. Anto despues bo ta bai cuminsa haya search terms nan, palabranan ta bai bin, ads nan, cu conan cu ta bai interesa bo. Pasobra nan ta wak e algorithm kico bo ta interesa den dje, e diferente entidadnan, por ta restaurant, hotelsnan, car rentals, tur ta cuminsa. Flights. Flights. Tur esei bo ta haya. Nan ta keda kan retarget, nan ta keda kan sabi. Retarget, bo ta wordo retargeted, bo ta wordo duna informacion. Bo kier ora bo ta search cierto terminologies nan, cierto palabranan, bo kier pa bo ads nan bo ta show up riba e prome pagina y ariba. Dus esei ta hopi di locual nos ta haci. Durante di pandemia e tabata instrumental. Nos ta ta wak kon e konsumidor ta ta kambiando durante di e pandemia dor di wak nan search behavior. Nan nan e ta ta sumamente importante pa nos sa ki ora pa hinka plaka den e merkado pa pone propaganda efo pa Aruba i ki ora no. I ki sort di palabranan nos por a usa of e ta ta a sense of safety and security of nan ta ta kla pa book. Dus nos ta ta adjust Nos merkadeo a base di esei. Esei ta djis un parti di lokual nos ta hasi. Bo ta sinti el a bira un tiki mas moeilijk, mirando ku dor di pandemia tur hende ta atras di nan device i hopi mas destination tambe a bira mas digital of bai mas den digital marketing. El a bira un tiki mas moeilijk e ora pa bo target anto retarget anto haña e leads nan. E no no necesariamente el a bira mas moeilijk, pasobra awo cu cu e pandemia nos ke bisa cu e ta casi achter de rug. Nos por bisa cu e otro destinacionnan a drenta bek den mercado. No mas moeilijk den e sentido ey, pero locual si ta importante pa wak ta con e consumidor ta actua. Cada rato bo mester gauge con nan ta bayendo, si nan ta nan ta willing pa biaha, ki ora nan ta willing pa biaha. Awor ki nos ta bezig ta wak Ku e demanda ta hopi fuerte. Dus nos sa ku nan ta ready to go. Ready to go. Dus, I was. Ja. Dus di e banda ei, awor aki nos ta fully on, nos ta, nos ta fo. I anto esei ta e parti di, di promoshon ku nos ta hasi, advertising. Besides advertising, nos tin e parti di, di PR. Tin hende ta kere ku tur e bunita articlesnan ku ta sali afó di Aruba, e publisidat ei ta ta bin di nan mes. Aruba ta hasi asina bon ku outomatis nan ta sali den e news, toch? No, no ta asina ta bai. Nos ta zorg pa nos tin nos agensia ku ta hasi pitching, loke nos ta yama pitching, nan ta saka press releasesnan afó, nan ta konstantemente, nan ta na telefon Cu diferente publi journalistnan. Nos ta tra trece diferente press journalist Aruba. Nos ta trece influencers Aruba. Dus tur esey ta parti di. Un holistic approach. Ja, en den amo wak e evolution di marketing. So tema na nos papia di influencers. No, definitivamente ku no. I awor aki, nan mes ta manda bo messages nan, emails, bo ta haña. I bo mester pasa full un proseso, kua si, kua no, kua ta fit den e produkto Aruba. Dus tin hopi science su tras. Oh, pensando si mi bai trece e misconception aki dilanti about influencers, awor ku nos a papia di dje. Do they really help? Do they really help? Si, ami si ta kere ku nan ta help. Pasobra lokual bo ta hasi ku un influencer, e ta depende, no? Bo por haña un influencer ku no ta help. Bo mester wak kiko ta e content pillar ku bo ta bai focus riba dje. Dus nan ta den e travel space, nan ta hendenan ku ta influencers den travel òf den fashion òf por ta den un di e nichesnan. Anos tin e niche di romance. Ronella a menshoná awor e mountain biking. Pakiko nos ta invest den mountain biking? Pasobra e ta parti di e active lifestyle. E active lifestyle tambe ta un di e areanan ku nos ta promové. Dus òf e ta un hende den e active lifestyle. Dus esei ta hopi, hopi trabou ta wòrdu hasí su tras promé ku nos bai disidí, oke, tal influencer sí, tal influencer no. I klaro nos ta wak nan following, e age group, Ken ken nan ta atraé i kon nos por hasi uso di nan audiencia? Ja, ke mi no ta necesariamente pasobra mi mi tin hopi followers automaticamente boso ta bin invite mi pa bin Aruba. Definitivamente ku no. Absolutamente ku no. No. I e ta importante tambe pasobra par di kos na aña 2021 kaba e ekipo aki, hopi te ainda, a disidí ku Aruba ta bai switch bai full digital. E ora e kaba, dus Aruba tin ban bisa un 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 adelanto riba otronan. Nos ta basta mas einan pa basta tempo kaba. No ke men ku nos a bandoná telebishon, pero telebishon nos ta hasié pa medio di PR. Nos ta yega riba telebishon di otro manera, por ehèmpel. E otro kos ta tambe ku e mundo digital ta permití bo ta hopi fleksibel. Bo por stòp algo òf bo por pusha algo mas, dependé di kon e konsumidor ta move. I e otro aspekto ta ku bo por midi tur kos. Pues nos ta bai hopi hopi den detaye den midi kiko ta e impakto, kiko ta traha, kiko no ta trahando. Ami mes ta ku e ekipo na vários momento. Miembronan di ekipo ta reuní semanalmente ta midiendo i pa wak kiko ta bai, kiko no ta bai i ahustá. I por ehèmpel den mundu di PR nos no ta papia di, ántes bo ta papia di PR value, Nos ta papia di PR value, pero nos ta papia di I value tambe. I einan bo ta wak e ora e shift tambe di e influencer ku a drenta komo parti total di bo di bo strategia di promoshon. Lokual tambe ta importante Tristan ta ku tin bia bo ta haña un hende ta bai ku ta na New York ta bisa pero mi no ta wak nada di Aruba. Ta pasobra nos ta wak nos audiencia, nos ta cuminsa segmenta e audiencia adelanta. Nos ta bisa nos kier tal audiencia, anto nan so ta bay wak locual nos ta propaganda. Dus e ta hopi selectief pasobra bo no por bay tras di tur hende. Esey nos no kier tampoco. Ja, importante ki propaganda no paga pa Corsou eigenlijk. Mi ta na California den auto, nos ta coriendo, nos ta wow, Dikon Kòrsou ta propagandando ki banda? So aki dos bia ta pasa grandi Curaçao. Mira, dikon Aruba no ta ki banda? Dikon, masha weird mes ku Kòrsou ta bai focus riba California. Ah, turns out ku Curaçao ta gewoon un kompania einan ku ta bende hopi kos. Dus, dus einan pa mi ta manera un misconception ku, hey, ja, ata advertising going on, but not. Nou, ku tur esaki, dus ku tur e evolution di marketing, mi ta kere Ronella pa touch un poko, ta pone ku bo debe buska diferente tipo di hende tambe ku ta traha den bo organisashon. No ta, no ta es mesun kos ku antes, ja, hende ku ta skibi press releases òf ku ta prepará un press trip, etcetera, pero bo ta bai haña hende ku tin ku bai wak e data. So bo sa no, esei ta eigenlijk e fundeshi di boso desishonnan. Dus, Bo ta, bo ta mira ku esei ta bai sigui kambia ku, bo sa, e team ta bira un tiki mas dinamis, e ta require otro sorto di, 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 di skills anto, anto expertise. Sí, algun comentarionan. E Aruba Tourism Authority for di 2021 a inverti hopi den den data. Dus esei bo por, bo por mira tambe den nos, den nos presupuesto ku sigur nos ta pone e énfasis einan. E oficina ta produci diferente rapportnan a base anual, pero tambe mensualmente, ta ta continuamente bo tin datosnan cu ta drenta, pero semanalmente, manera bo bisa, diariamente mes si bo kier. Depende kiko bo kier. Pasobra bo por hoga hopi lihé tambe den data. I e importancia di data ta pa bo us'é, make sense di dje i us'é. Pues esei ta kosnan ku nos ta paga tino riba dje. Pero por ehèmpel nos tin nos tin un posishon por ehèmpel, pa mi duna un idea, un marketing technologist. Ya bo ta tende e e nòmber di e posishon. Dus e no ta un kos ku ban bisa nos a drenta ata anto bo tabata tin e posishon ei komo parti di bo organisashon. Pero ta kosnan ku e evolushon ta eksigí no solamente atenshon na data pero tambe atenshon di sierto miembronan di ekipo di parti di teknologia ku ta move hopi rápido, posibilidatnan. Pero tambe bo tin otro posishonnan ku ta keda importante, branding and advertising. Nos ta duna, mi ta hopi orguyoso di bisa tòg oportunidat na hóbennan ku hopi talento pa a guia i pa guia e promoshon di Aruba di e banda ei na nivel global. Pues si nos ta den diesinko merkado globalmente komo Aruba, Bo tin tòg hóbennan ku ta haya oportunidat di por hasi esaki. Esei ta un manera mi a bisa siman pasá, un eksperiensia ku mi ta kere ta únikamente na ata bo ta hay'é, ku bo ta trahando e ora ku diferente merkado, diferente agensianan ku ta di renombre. Nos ta pone hopi énfasis na team up ku e bon sosionan pa asina Aruba ta den e perfil di destino i produkto brand, marka, ku ta uno tòg eksklusivo, sofistiká, si bo ke bisa esei tambe, i no un zomaar. Esei ta parti di konsiderashon tambe den tur nos diferente merkadonan. Sí, mi ta kere siman pasá, siman pasá nos a bisa, Aruba Tourism Authority ta nos local multinational. Sí. I e ta, e ta úniko lokual bo por haya einan. Ja. I sin lubidá ku si bo ta traha den data, si, data, sorry, i ku sifrasan tambe, tambe einan bo ta bin ta traha ku diferente partidonan internashonal tambe. Klaro, lokalmente tambe. I mesun kos merkadeo tambe. Dus e parti di promoshon, ekipo ta traha hopi ku hopi proveedor lokal. Mi ta kere, mi ta spera. E ora ei bo ta na mi un bon momento. Tin algun ku no ta haya por ta oportunidat pa traha ku ata. Pero si bo wak total ta hopi a haya. Ento ahorita bon ku nos a yega kinan paso net mi kere bai introduci pa tempo no laga nos. E misconception of the day. All right. So e misconception of the day awe ta ku den komunidat tin e sentimento ku ata tin hopi sèn pero ta gast'é internashonalmente so. Na mi kuminsá anto despues Sancho por bai mas den detaye, pero si bo wak kiko ata ta gasta pa aña, bo por konkluí ku 80% di lokual nos ta gasta ta bai den merkadeo. Dus pa kuminsá, djis kòrda esei, e e eighty-twenty rule. P'esei e programa aki tambe ta nos ta papia di eighty-twenty rule. 80% di loke nos ta gasta ta bai den merkadeo. Esei ta punto. Por bai wak tur nos cuentanan anual, etcetera, etcetera. Di e 80% einan ta hopi importante pa splica tambe cu Sancho tin su papel, pero nos tin tambe manera Sancho splica nos tin un Destination Services Unit. Tur dos total ta forma mercadeo. Pasobra mercadeo ta promocion, mercadeo ta producto y nos por sigui bai den tur e paisnan pa nos bai un tiki bek den banki di scol. Pero bo tin producto y bo tin promocion. I bo tin diferente ekiponan ku ta guia tur dos. Pero bo por konta ku for di 80% i nan, un mínimo di 90% mi ta kere ta bai internashonal. Anto p'esei tambe hopi biaha, ya, i manera mi a bisa den si bo ta den G5 merkado, hopi biaha nos lokalnan no ta enkontrá esei, nan no ta mir'é, nan tin hopi orguyo ora nan mira algo, pero bo tin ku tene kuenta tambe ku fuera di esei nos ta biba hopi riba e plataforma digital. Pues e ta diferente consideracion pa tene na cuenta, pero corda riba e 80-20 rule. Si mi mag di Jesus un tiki logica, si nos turistanan ta bini di afó, mi tin cu manda e sèn afó pa haña nan pa bini. Esei ta e tarea primordial i e motibo di existencia di ata, entre otro. I manera nos a bisa ta hopi ciencia ta bai den formula kico pa haci. Unda si, unda no, ki ora si, ki ora no. Incluso p'e 10% tambe di e 80% cu ta informa nos e ora, ok, nos tin cu bai pa e mountain bike trails, ok, nos tin cu haci cierto otro cosnan tambe. Sancho, por ta bo ke elabora riba e ciencia su tras? Dus ora bo esnan yega na e decision, ta ki tur a pasa? Sí, locual mi kier a añadi ta di e 90% e ora, hopi di dje ta bai den compra di e medionan. Dus advertising mes. Dus whether e ta Google search words, whether e ta den outdoor of digital video display, kiko ta ku nos ta hasi den advertising, hopi di e plaka ta bai pa kumpra e medionan ku nos por e ora target e bishitante ku nos ta deseá. Dus p'esei tambe e kosto einan ta e ta haltu. Bo no ta haña e advertising no ta barata. Dus einan hopi di e plaka ku nos ta invertí ta bai i ku e propósito manera bo mes a menshoná, Tristan, ta pa nos atraé e bishitante pa bin Aruba. Dus esei nos ta hasi hopi den eksterior. Oké. Nou, pa mi eigenlijk comprende un tiki mas of pa mi eigenlijk relateer si mi si nos wak Super Bowl, commercials riba Super Bowl, kon nan ta bai pa millones, en door obviously mi por verwacht ku e kosto ta mas alto pa advertise den un merkado di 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 Estados Unidos bijvoorbeeld. Ke mi no por verwacht ku mesun kos ku mi lo gasta aki na Aruba, mi lo haña mesun kos bek si mi gast'é na na Merka. Obviously mi tin ku bai increase that. Korekto, pasobra bo tin bo ta e ta bai dependiendo di e audiencia, no? E kantidat. E audiencia ta hopi mas grandi. E ta bai pa e audiencia cu nos kier. Obviously bo no ta bai wak Aruba den Super Bowl pasobra e ta hopi caro. Y e no ta, e ta mucho breed, dus e audiencia einan. Dus nos ta hopi mas digital bezig, hopi mas targeted y tog nos tin basta mercado na Merca. Dus bo tin cu bai no solamente e New York, Boston, e prome e primary marketsnan, pero nos tin e secondary marketsnan tambe. Ja, mi ta contento cu bo a menciona vooral hopi data, hopi ciencia. Pasobra un di e misconceptionsnan cu tin ta cu eigenlijk boso, ta wak boso dos cu mi awor aki, ta tuma decision gewoon basa riba gevoel. Ah, I feel like this today, so esaki mi ke haci awe. Awe mi ke spend tanto akinan. Dus, pero boso, boso data ta back boso op den e decisionnan cu boso ta tuma. Anto siman pasa nos a touch riba e structura, organisacion, ke men eigenlijk tambe tin checks and balances riba cosnan cu boso ta haci. Hopi. Hopi mes. Hopi, hopi. Sí, e ban bisa internamente nos ta, por ehempel, ya, nos ta tene data sessionsnan ku ta hopi, hopi profundo. Di diasnan tras di otro, tin ora pa planifiká, depende ki planesnan bo ta trahando. I tambe tur nos sosionan, Nos ta hopi estricto como marca Aruba. Pues ora cu nos tambe scoge bo como un socio, pues un advertising agency por ehempel, of un PR agency, e ta mari nos por mustre, pero nos ta banda di otro marcanan tambe di renombre. Y nan ta asina orguyoso di por tin Aruba pasobra esey ta para pa seriedad, ta para pa un marca cu ta bon estableci y manera mi a bisa seriedad. Y bo tin cu duna credito na e ora y na ata anterior, pues prome cu 2011, pero sigur e manera cu nos por a wordo permiti di sigui carga e marca Aruba y pais Aruba internacionalmente dor di cambio di modelo tambe a significa hopi pa Aruba. Hopi mes y nos ta sigui ta hopi fuerte, pero nos ta bai tin sesionnan pa papia mas di e data y importancia di esey, Sí, pero sigur cu sí. Semper nos ta bisa, wak pa nos no drenta den e ciclo di overanalyze tampoco, pues analisa dimas tampoco, pasobra con cu bai con cu bin bo tin cu comunia bo experticio y esey ta duna bo un cierto sentimento interno, pero tambe bo ta combine ora cu datos y bo tin cu tin ora tambe e ta bon pa bo tuma risico tambe. Y esey tambe ata tin como un di su metanan ta innovativo. Innovacion ke men cu como Aruba bo ta acepta cu bo ta tuma risico tin ora tambe. Tin ora e por faya, pero bo ta mitiga tur e fayonan ey y e decision di tuma e risico ey adelanta. Y hopi biaha nos a sa di ta hopi exitoso den esey, pues Aruba por bisa cu bo a haci, bo ta e prome cu a haci esaki. Bo a introduci algo nobo pa e industria, bo a, y nos, nos ta, nos ta cana e trayecto einan tambe. Eigenlijk ta trust your gut and to back it up cu data. Well, I No tur wouldn't ora say si. that. No, mi no ta kere ta si. No. No, mi ta kere bo tin cu tene cuenta, mi no ke ignora cu bo tin, si bo tin tanto aña di experticio, bo tin algo den, den bo. Bo tin algo den bo. Ba, ba siña algo y bo ta cana cune, si ta bo, bo, bo forsa den bo mes. Pero tur cos, bo por tin e gut feeling einan, pero ora nos ta bay teste a base di data. Correcto. Cu si bo ta correcto Quiere decir of lo que no. mi quiero bisa. Back it up, pero cu bo Sí. data. Of Bijvoorbeeld, e data ja. ta bisa bo, Don't do it. bay haci algo asina, anto ora bo ta bay analise, pero bo experticio nunca, semper ta keda cu bo. Ja. Bijvoorbeeld, No, e campaña cu nos a caba di introduci, nos ta sumamente orguyoso di dje, di Aruba Effect, pero esey nos no a haci den un dia pa otro. No ta un gut feeling, e no ta, "Oh, I like this campaign", no ta asina. Nos a cuminsa mas cu 6 luna pasa cu data, cu research. A haci research, a haci quantitative, qualitative research, despues a bin cu strategia, dus a haci full strategia, despues a bin cu communication, kico nos kier comunica, despues a bin cu creative, dus e tin su proceso. Y el a tuma hopi tempo pa nos bin na e campaña. Dus no ta di un dia pa otro, nos ta bin cu un design, e ta bunita, ban pone un par di palabra aki nan, no ta asina ta traha. Dus e ta echt un ciencia su tras. Sorry, nos por debunk e misconception ey cu no ta riba gevoel nos ta trahando. Definitivamente cu Y no. na final di dia, loke ta importante ta cu cada dollar cu ta wordo inverti, tur e diferente componentenan cu Sanjo a menciona, cu ta, ban bisa, ta un parti chikito, nos por bay hopi mas, hopi mas intenso den kico mas ta wordo asina, pero tur cos ta wordo midi a base di cuanto cada bishitante ta costa bo pa cada mercado, pues ora bo coy tur cos agrega hunto, nos ta midi esey tambe, pa nos wak pa nos tin cierto normanan. Si un mercado, cada bishitante ta costa nos demas, si no ta den norma aceptabel, then we have a problem. Bo por hustifica si e bishitante einan ta di otro banda trece mas dollar den economia, pues tin cierto bishitante nan ta gasta mas cu otro. Pues bay pone tambe riba e nivel einan. Pues tur loke nos ta midi riba diferente canal, riba diferente medio, etc., diferente mercado, na final di dia, bo tin un costo di adquisicion y di otro banda, bo tin un pa cada bishitante loke ta laga atras den economia. Anto dos nan ey ta hopi importante. Ja, sumamente importante. Un otro cos cu ta bini cu ora cu pensamento ora bo ta saca tur esey di marketing internacionalmente so ta cu bo ta haya marketing agencies na local ta punto mene, pero ki rol nos por hunga of cu nan no tin un rol at all? No, pero nos no tin un rol. Por ta no ta marketing agencies nan, pero nos ta traha hopi cu agencianan of individuonan cu ta hasi filmacion, ora nos hasi produccion, nos ta incorpora nan den dje. Of bo tin fotografonan, nos ta hasi, nos ta traha cu varios fotografo local pa cu nos stock photography, pa nos tin fotografia di Aruba, di tur cos di Aruba. Nos ta traha cu diferente designers tambe di Aruba, cu ta traha bijvoorbeeld templates pa nos, di nos branding. Nan ta usa nos brand guidelines, pero nan ta usa esey pa traha diferente, ban bisa, invitacion pa conferencia, pa un webinar, pa hopi otro cos. Dus nos ta traha cu hopi hende local, nos ta traha cu content writers local. Ora nos mester articulonan, nos semper nos ta usa nos in-house, nos ta traha cu diferente content writers. Dus riba diferente nivel, nos ta traha cu support system di Aruba. En dan kier ta duna eigenlijk un local flavor tambe di loke bo ta crea. Juist pa turistanan of potential turista cu bo kier atrae bin Aruba. Nos reconoce cu nos, ja, tin toch un diferencia ora cu bo ta di e lugar. Anto cu bo por añadi esey tambe y nos kier duna oportunidad tambe. E ta hopi bunita pa mira con hopi di nos socionan local tambe tin oportunidad nan tambe ora di traha cu agencianan internacional. Y esey ATA por brinda. Claro, bo tin cu califica, bo tin cu cana cierto trayecto y no ta ken cu ta. Pues nos ta reconoce tambe cu tin hopi talento akinan. Y na final di dia, si e talento ta akinan, conhuntamente cu socionan internacional, si e talento ta akinan, e por laga bo inversion tambe rindi mas. Bon, no di bay bunita ta cu nos por depende, nos tin hopi talento akinan cu nos por depende riba nan y pidi nan tambe pa asisti den diferente produccion pa Aruba. No, hopi Di berdad cu un local touch y creatividad. Ja, cu local talent, bo ta mas cu welcome pa traha cu ATA, so ja, nos mester di boso. Definitivamente, Sigur y si. locual ta bunita, locual Ronald a menciona, ora traha cu agencianan grandi of un fotografo of un videographer, producer internacional, nan ta siña fei nan. Y nos ta wak, den tur e añanan cu nos tin ta trahando ATA, nos ta wak diferente di nan crece. Tin un cu hasta bay California, cara? Si. Y nou wak si. Si. No, I'm joking. No, hopi great. Mi ta contento cu tin espacio pa local talent, no solamente pa duna e local flavor na loke bo ta crea, collateral cu bo ta crea, assets nan, pero tambe Tambe pasobra nan tin talento. Nan tin berdadero talento y cu nan ta haña oportunidad pa siña, anto crece nan mes tambe. Y cu ora conferencianan cu ata ta tin na Aruba, siman pasa, musicantenan, organisadornan di eventonan of di evento, floristanan, cantantenan, bon, mi bisa musicantenan, you name it, tin diferente otro tambe proveedornan di servicio cu ta A base continuo ta presente den nos calendario di kico ta e responsabilidadnan cu nos tin. Y asina bo tin hopi mas ehempel ora cu tin eventonan grandi na Aruba. Diferente tambe atrobe proveedornan di otro tipo di servicio. Y ya. Talento tin den diferente forma. Si, y banda di esey si ata sigui desaroya diferente niche, Bo ta mira e ora tambe kon e ta benefisiá diferente otro negoshi tambe ku por benefisiá di tipo di desaroyonan asina ei. No, mi ta hopi great pa tende esaki. Sigur hopi importante. Dus obviously nos ta debunk. Nos ta debunk e misconception ku so lokalnan no tin opportunity huntu ku ata. No, nos a invertí hopi den esei deliberadamente. Deliberadamente pa nos por tambe kontribuí asina ei tambe na nos komunidat i na nos sektor creativo. E, e economia creativo, creativo. tambe. Ja, creative industry. Ja. Ja, por tanto, den un di episodes nos por dive un tiki mas deep den esei. Pero mi ke bai back riba tópico ku, of e, e, e un di misconceptions dan. No, eigenlijk dat een misconception. E tabata gewoon een campaign ku nos a papia di dje na kuminsamentu. Nos a touch un poko awor i atrobe e maleta. Pero awor ki den otro forma. Okay. Paso un di misconceptions nan ku tin ta ku ta asina dushi pa traha na ATA paso ku mi maleta mi por biaha masha hopi mes. ATA ta provide mi ku travel. Well, ora nos biaha nos ta traha masha duro mes, esei ta sigur. Nos ta traha di mainta te anochi. Tin diferente hendenan den ata ku ta biaha pa diferente motibo. Manera ami ku Ronella hopi bia nos ta biaha pa nos topa ku diferente sosionan, whether ta aerolineanan, nos agensianan òf tour operatorsnan, mas riba e nivel ei. I nos tin team membersnan ku ta bai pa bende. Dus nos tin nos team bijvoorbeeld di Aruba Convention Bureau. Nan ta traha sumamente duro. Nan ta biaha pa Aruba, tin biaha nan no tei pa nan hasi menti aña pa nan yunan, pero nan ta sigui, nan ta bai pa nan meet ku klientenan, meeting plannersnan, pa nan por bende Aruba. Dus nan ta atendé showsnan di mainta te anochi, nan ta ku kliente, client dinners, nan mester make sure ku Aruba ta top of mind i Aruba ta esun ku nan klientenan kier eskohé. Dus e ta hopi relationship management di di e parti sales i di parti di nos ta hopi tambe pa nos negoshá diferente oportunidatnan pa Aruba. Dus hopi bia bo mester ta den e merkado pa komprondé kiko ta e oportunidatnan den e merkado, di e merkado pa ku Aruba. I esei ta lokual nos ta hasi. Dus it's not always the fun type of traveling. Mi meen e trabou ta fun, obviously, pasobra nan ta, nan ta, nan ta ku boso i sa ta parti di nan trabou. Pero e no... A un passion, e ta un passion. E ta un passion, exactly. So, e no ta ku mi ta yega subi avion, anto ora mi yega it's all relaxing, right? No, absolutely. No, absolutamente ku no. I mi tin ku bisa wak, nos tin ku realisa tambe, Aruba ta den e negoshi di turismo. No ta ata, nos ta papiando di ata awe, pero wak e sector hotelero. Entre otro, bo ta haya bo hopi bia en berdad cu oportunidadnan cu bo tin cu bai afo pa motibo di trabou. Bo tin oportunidad, bo ta scoge pa bai tras e oportunidadnan ey, pero di otro banda tambe hopi biaha ehecutivonan ta afo tambe. Pues e ta parti inherente di e e negoshi cu nos ta den, cu ta turismo. Y esey ta exigi en berdad diferente biahe. Pero esey ta algo cu, ya, mi ta kere mester realisa esey. Dus e ta, e ta parti di e industria cu nos ta den pa diferente motibo y algo cu mi ke agrega ta cu no mester lubida tambe cu den nos caso nos tin tres oficina afo. Nos tin miembronan di ekipo cu ta traha afo. I esei tambe tin ku haya su importansia. Nan tambe mester tin nan momentonan ku nos tambe i no tin mihó manera pa hasié personalmente i manera ora mi ta papia di nos tin data sessions, nos tin hopi profundo den den análisisnan etcetera. Nos ta hasié tin ora na Aruba, pero nos tambe ta tuma e oportunidat pa ta ku nan e ora den merkado na vários momento di aña pa asina nos nos sigui traha den konhunto pasobra ta nan ta eifonan i ta nan ta in the field. Ja. I anos ta support basikamente kinan i nos ta liderá sierto aspekto di e trabou. Pero nos mester rekonosé nos miembronan di ekipo internashonal ku tambe ta traha hopi duro. Na ke men si nos wak traveling, ora bo ta un ata team player, si mi mag yam'é asina, obviously pa e trabou e ta super beneficial. E ta e ta trabou, bo ta bayendo pa trabou, bo ta bai bo ta bai pa bin bek ku resultado. Pero at the other side tin sacrifices ku nan ta hasi. I mean it's not the fun and games, it's really work. Anto E ta trabou. E ta keda trabou. I manera Ronel a bisa, loke ta importante ta nos mester zorg ku nos hende, no solamente nos hendenan, pero nos agencianan ta komprondé kiko ta biba, kiko nos mester di nan, kon e data ta, kiko ta biba na Aruba, pa nan por na e mihó manera ekspresá esei den communications, dus den PR, den advertising, etcetera, etcetera. No, hopi great. Promé ku nos bai kuminsá sluit òf e episode aki, anto touch un par di kos mas, por ta tin kosnan di marketing ku bosnan tin gana di share, campaignsnan ku hende por bai verwacht. Mi kier tòg duna un tiki espasio na nos listeners, nos viewers, ku vooral esunnan ku a manda preguntanan, comments. Mi ta haña hopi great kon kon tur hende ta bezig ta follow e e promé episode i hopefully esaki tambe i e otronan tambe. Dus hopi engagement, mi a gusta esaki. Anto nos a haña un pregunta, mi ta spera nos por yuda Achi, Achi Ruiz, haña kontesta riba esaki. E pregunta ku Achi ta tin ta si Aruba Tourism Authority tin un mentorship program pa guide leaders how to lift talent. E ta bisa, trahando ku diferente age groups, education, career level, on and offshore, client and internal, esaki ta un di e kosnan mas moeilijk pa haci mes. E no ta solamente kon anos ta interact ku nan, pero tambe kon nos ta grow nos talent pa future leader. So coming back to his question, tin un mentorship program pa leaders and how to lift them? E ta, bon, mi ta kontesta parti, pero Sanji por duna di su banda tambe sigur. Na ATA nos tin par di kos. Mi ke kuminsá pa bisa ku Ofisina di Turismo tin un struktura tòg relativamente basta plat. Anto un di e retonan ku nos ta konfrontá hopi biaha ta en bèrdat kon bo ta kon bo ta zòrg pa bo miembronan di ekipo gana mas eksperiensia a base di moveshonnan den organisashon. Normalmente bo ta bisa bo ta bai haltu. Bo ta bai haltu, bo ta bai haltu i bo si bo ta sigui bai haltu. Nos tin oportunidatnan klaro pa bo bai haltu i nos ta enfoká riba esei tambe, pero tin hopi biaha tambe oportunidatnan dor di move bai na banda. Bo ta bai si Tristan tin un sierto posishon, nos ta move Tristan den diálogo, nos ta nos ta krea un un pad pa bo karera unda bo ta move bai na banda den un otro posishon. A mi no ta mind. Otro Leng expertise. so fres. Laga mi sa. I e otro persona ta gana experiencia asina nan tambe. Pero esei ta un kos ku nos tin ku tene na kuenta den mundo di ata, sin lubidá e experiencia i e oportunidatnan ku bo ta haya ku nos a papia den e promé episodio i esun aki tambe ku ta úniko den mi konsepto ku ta ata so por ofresé bo na Aruba. Esei ta hopi importante. E otro kos ta en bèrdat ku nos tin pa kada empleado nos tin si en bèrdat un pa un programa unda ku kada manager ta papia ku e empleado di kiko ta bo deseonan, kiko e manager mes ta mira di unda bo lo tin bo por desaroyá bo mes mas, pero tambe teniendo en kuenta ku bo mesun deseonan tambe. I ata ta para pa invertí den su empleadonan si. E pandemia stroba esaki i hopi a hasié virtual, pero nos ta para pa si tin algo ku tin mérito, un training ku tin mérito òf edukashon ku bo kier kontinuá ku tin mérito pa bo mes i tin balor agregá pa ata, nos komo dunadó di trabou tin esei komo parti di nos maneho ku nos ta rekonosé i nos ta kontribuí. Pues tin diferente manera. Pero fuera di esei, kada manager mester ta un coach riba su mes. I e no ta fásil. E no ta fásil pasobra nos ta riba rolschaats tambe henter dia. I e ta, e ta tur kos ta tempu. I ohalá ku bo por bisa bo tin mas tempu pa hasi esei. Ami ta atmití esei tambe di mi mesun banda. Pero nos tin un grupo di hopi bon profesionalnan ku ta yuda otro i bo por siña di otro tambe. Sin ku ami mester tei tur ora. Pero e ta algo ku nos ke sigui enfoká mas riba dje ainda. Pero tambe siñando tambe di nos miembronan di ekipo tambe ku manera nos a bisa millennialsnan i otro hóbennan. I tambe un pool di stagiaires tambe ku hopi bia ta hopi talentoso i hopi importante pa nos organisashon. No, hopi great. Kontento di tende esaki. Mi sa si Sanju bo ke añadí riba esaki. Definitivamente den pa mi te dia di awe mi ta haña ku ata ta un skol, un lifelong learning, skol di lifelong learning. I. Kada meeting of kada reunion, kada seshon ku nos tin ku nos agensianan di afó por sirbi komo un moment of learning. I mi ta kere esei e team tambe ta sinti ku dor ku nos ta traha asina hopi internashonalmente, nos ta wòrdu influensiá dor di e desaroyonan ku tin den merkado na Europa, na Latinoamérika, na Merka i e diversidat di esei ta duna un hende e ta enrich bo. Dus bo ta siña dor di djis trahando. I esei mi ta kere nos team ta sinti tambe i lokual Renal a menshoná e stagiarenan. Antes nos tabatin hopi stagiare, pandemia a bin i awor mi ta kontento di wak ku nos tin un par di stagiare, nan ta sumamente top. Ja. I nan ta Hopi siña excited, hopi. Sí, entusiasma. entusiasma i nan ta siñando hopi na ata. I Hopi nos bon. ta siña fe nan tambe. No, great, hopi great. Mi ta Sancho bisa algo importante. Na comienzo nosotros ta inverti, anto e ta dal bo como, como equipo di maneho cu ah, un team member ta bay. Ja. Pero despues nos a cambia, nos mes a cambia nos mindset. Nos ta no, nos ta inverti, nos mes ta orguyoso cu nos miembronan di equipo ta asina wanted. Pero nos tarea ta pa nos forma nan, nos duna nan un experiencia optimal y despues nan ta bay. Anto otro ta drenta y nos ta haci e mesun cos. Y asina e molina ta keda bay. Esey nos a acepta cu ta nos papel tambe, nos ta hopi proud di por haci esey, pasobra nan ta bay bek y contribui di otro manera den turismo. Pero nan ta forma Dor di e skol di ata. Osea, Ronella, esei mi a yega lesa algo, un quote somewhere ku ta eksaktamente esei e ta bisa. Dus ora ku nos wak un hende bai for nos for di nos organisashon, anto ta bai kisas un stap mas alto, e ta hasiendo mas miho. Nos tin ku wak ku nos hasi un bon investment. Nos a hinka nos tempu den e persona ku el a krese, anto ku maybe el a outgrow e organization of e ta super wanted, anto nos mester proud di esei. Anto nan ta bira e ambassador despues tambe di e organisashon. So, props, kontento ku tin e mind switch ei. Anto den, den, den komunidat, den turismo. I nan ta bira leaders den turismo. I esei nos mester, mas leaders. Si, great, great, great. No, danki pa e kontesta, Achi. Danki pa e pregunta. Anto mi ta enkurashá tur hende pa drop boso comments, manda boso DM's, hasi boso preguntanan. Anto hopefully nos por make it pa hasi trese esaki dilanti den e next episodesnan. Siman pasá mi a hasi algu, nos a puntra kiko ta un misconception hopi sa concerning pa boso, kiko ta unu hopi pret. Awe mi ta bai switch un poko, mi ke puntra boso kiko ta un misconception ku tin ku boso no ta mind pa keda. Wow. Misconception. Mi ta wak tres un stop di bin ki kos nan di. Misconception. Ah, por ta kos ku no ta 100% asina, pero ah, we don't mind. Bo sa tin biaha, tin biaha hendenan ta message, ah, bo sa hasi un bon trabou, nos a wak boso riba a Wheel of Fortune of algo asina. Oh yes, Lugar oh no ta yes. nos. Mi ta kere por ta a mi mes via via nos a manda e message, pasobra berdad nan ta gana Tin trips biaha to e kone ta Aruba. pasa, pero 99% of the time ta nos ta hacié. Ta nos. Pero e 1% cu nos no a haci, anto nos ta haya e pluimpje p'e, nos ta tuma. Sí, e Nos ta cover, laga e asina. cover di Food and Wine, cu mi a haya un message ayera, Pero un nos hende a bisa mi, haci. y esey ta nos. Nos a Esey hacié, sí. so e ta sibo hopi orguyoso. Pero Pero, wow. A tough one. Mi ta A bai tough na one. mi ta bai na un siman pa pensero, Nela. Na mi un siman pa pensé. No, great. Mirando e tempo, mi ta kere nos yegando na e final di un episode number 2. Mi haya hopi great pa papia ku dos dama awe. Ma sinti mi un tiki na ato, aunke e misconception a wòrdu debunk, pero mi ta kontento di a por a kombersá ku boso. Ronella, Sanju, hopi danki. E podcast aki ta un produkshon di ata i Soppy Mix. Danki na e production team, sound engineer i otro membersnan ku hasi esaki posibel. Keda pendiente pa e siguiente episodesnan di Ata Talks About, anto aki nan mes via Sopimex y social media channels di Aruba Tourism Authority. Abo tin un myth, misconception of algo mas ku bo ke sa di ATA? Drop nos un comment of un DM. Danki pa tune tune in y till next time. Danki. Ayo.